Along Mingla, KTH-computer take about money, Penley Josovarkina. The cartation was shared lobby made John Legaro, restored by Metanego, Genotiniama, Thinking was sharing Lodon of Shibare. This system restored by Loden Negaro, Bloodon and the resolution, no general, the Ashikan, Computer, sat and net the Mare, Dario, the Tower about it. The video panels are given generation level, subscribe the solution, subscribe video bena, notification yaleba, Damana general video by the night, the general computer, the more Punde or Yala Mapsi Bare, that's why you know the video panel, Salaya. The restore by Dune Haro, the general, the computer Lungo, general, the Shinlong, the Kalini, general, the computer, Vareve, Kaligli. The go function hard, point now we do the go fun like the hard, general, the computer Kalida Mia, Dualo no, the go Lotare hard, the show and shed the pound the social pine the pound water, general, Jungada Bae, Dario, the restore point maybe general, Loda Cacharo, general, the Aripiadana Lego, general, restore point and the Chishan of Mapsibare. So the Nilangaro general, the computer Saka area to the restore point load dalego, the tower lo at the Logeno Nemare. So the Tingiano General Dinyama, restore point load and nego, general, share not of Chibare. So a restore point load and nego general, Benato the solution, general dematis, PC table, regularly shed how we do general, providers go one like bar. Dao providers who want like solution no general demand system protections Rashibare, the system protections Rashibare, the system protection would share one labor, one like solution do general dinyama, Panequa and Yai Olama Shibare, the Baulema Panequa, Pavare, I Panequa de Timama general dima, the system protections Rao, general. Wayama Pibare, the system protection team. General the Niama, general the divine Sibes Rashibare, the general the Sibai Manumiro, general the one Yama Pibare, option in no general the Dao, one jail, Piama Pibare, the Dao general, the Shanghai Video, the Hale of Neleva, Nelebi solution no general, the Niama, disable system protection soda. The Niama, Mashipin, the Terra Hali of Piama Pibare, the Tran system, protection soda, Pialaba, Pialabido general, the apply, okay, Pela solution, no demand, when Dobby Pibare, the option in no general, Dario, when Tama Pibare, Soro general, the Niama, the restore by level, the general, the create or Shanayama Pibare, create Shantabido, general, the Niama, the Metangedale, general, Gananta Kule, Belaiba, general, 10 net down Sorao, baby, 10 net down lay, baby, general, the create of Maliba, Nalabi solution, no general, the Niama, the restore point, Manila Psibare, the Kanasanliba, Daro, the Quavida chicken the Mare, the Nilango, general, the Data Mare, the Quavida. Kalida Miala Jaino General, the Hadley Jaino, Pide Piota Daro, Navido Comida, the Tega system, Pianta Daro Shivare, Diamond, the restore point Metaraca Jaino, I restore point general, or the Lota, general, Chele Deca Jaino, general, Oman, Time Chitare, Shibare, Daro, the chicken the Mare, the restore point, Lonely Shibare. The Niamaro general thinking what the restore point the lonely the Martilo Polar solution no general the restore point was clear successfully so that the Polar solution no the Omnido Chibare. So general Dinyama, the restore by Loda, the Meta or Dinyama, the Tagani Giama Pibare, system restores Rashivare, that was system do Chandale solution no, the Lopola solution, Bali Jala solution no, nice good Chandaleba, nice good Chandale solution no, Dima general, Dima the Meta Pibare, the Aro general, the restore by Meta Pibare, the Lopeta solution no, general. The Dinyama, the Shoja, no, the Takunaku Meloshiba, the Yamako, mentioned the loud the Naku Tonku Lekunga, Chaku Elo, Yai Metalo Yabare, General Dinyani Video, the Nesco
နိုင်ပြီးတော့ဒီမှာ finish နိုင်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခုနှစ်ခုမှတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမှတ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ restore point မှတ်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ computer သုံးတဲ့အခါဒီလွတ်သွားတဲ့ဒီအကြောင်းအရာလေးတွေကျွန်တော်ဒီ restore point ကနေပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါကိုပိတ်လိုက်လို့ရပါပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဝင်ကြည့်လိုက်ပါကျွန်တော်တို့ restore point မှတ်ထားတာဟုတ်မဟုတ်ဆိုတာကိုဒီမှာ this PC ကို right click ထားပြီးတော့ properties ကိုဝင်ကြည့်လိုက်ပါပြီးတော့ဒီမှာ system protection ကိုတွားလိုက်ပါတွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာဒီမှာလေးဝင်နေပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ option နေတာကျွန်တော်တို့ဒီသင်္ကေတတို့ computer မှာလေး option နေလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဝင်လောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ system restore ဆိုတာကိုဝင်ကြည့်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီနေရာမှာ nice ကိုတွားလိုက်ပါဒါဒီမှာမှတ်ထားပြီးကျွန်တော်ကဒီခုနမှတ်ထားတာဒီမှာပေါ်နေဖြစ်ပါတယ်တကယ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုနှစ်ခုလောက်ရှင်ဆိုလို့ရှိရင်လေဒီမှာ nice ကိုတွားပြီးတော့ဒီမှာ finish လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါကတော့ဒီနောက်ပြီးတော့ဒီ system restore များလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီညမှာမှတ်ထားတာတွေများလာတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီများလာတဲ့အခါကျတော့ဒီမှတ်ထားတာတွေကိုပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖြည့်ရှင်နေဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီဖြတ်တဲ့နေ့ကိုလေဒီနေရာမှာကျွန်တော်တခါတည်းသင်ရှင်တို့ကိုပြပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါကိုပိုက်လိုက်ပါအဲ့ဒီ restore point မှတ်ထားတာတွေကိုကျွန်တော်တို့များလာတဲ့အခါဖြတ်မဲ့အကြောင်းအရာလေးကတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်နာသွားတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် keyboard ပေါ်ကနေပြီးတော့ window key ရဲ့ R key တွင်းထည့်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီနေရာမှာဒီမှာ claim ကိုရေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ CLEANMGR ဆိုတာကိုဒီနေရာမှာရေးလိုက်ပါကျွန်တော်မှာတော့ဒီမှာရေးလို့ရှိပါတယ်ဒါကိုရေးပြီးတော့ okay ကိုနှိပ်လိုက်ပါ okay ကိုနှိပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုဘောက်လေးတစ်ပေါက်ကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုဘောက်လေးတစ်ပေါက်ကြာလာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဘာမှမပြောင်းစရာမလိုပါဘူးဒါ C မှာကြာနေလို့ဘာမှပြောင်းစရာမလိုဘူးကျွန်တော်တို့ okay ကိုဒါနှိပ်လိုက်ပါနှိပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီလိုကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါမှဒီဟာမှာလည်းဘာမှပြောင်းစရာမလိုပါဘူးဒီအောက်ကဒီမှာ clear system file ဆိုတာကိုတစ်ချက်နှိပ်လိုက်ပါနှိပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ okay ကိုနှိပ်လိုက်ပါ okay ကိုနှိပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာခဏစောင့်လိုက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့လည်းကတော့ကျွန်တော်တို့ computer စာသုံးမဲ့ဒီ computer လေ့ကျင့်တဲ့သူတွေအတွက်ဒါဒီ restore point ကျွန်တော်တို့လောက်တဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီတက်ထောက်ဖို့လိုပါတယ်ဒီလိုကြားလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာဒီ panel နှစ်ခုပါပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ဒီပထမဆုံးပေါ်လာတဲ့ဟာကဒါdisk clear ဆိုတာပေါ်လာဒီ disk clear ကိုနေပြီးကျွန်တော်တို့ more option ကိုနှိုက်လိုက်ပါနှိုက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာဒီမှာ system restore and show copy ဆိုတာဒီမှာပေါ်နေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေရာမှာနေပြီးတော့ clear ကိုနှိုက်လိုက်ပါနှိုက်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ delete ကိုနှိုက်လိုက်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ restore point restore မှတ်ထားတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ဖြတ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အများကြီးပုံနေတော့ကျွန်တော်တို့ဖြတ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ restore တွေအများကြီးမှတ်ထားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ restore point တွေကိုကျွန်တော်တို့အများကြီးမှတ်ထားတဲ့ဟာများလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကနေပြီးတော့လာပြီးတော့ဖြတ်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီသင်္ကေတတို့လေး computer မှာလေကျွန်တော်တို့ဒီလိုသုံး computer တွေကိုဒီကလေးတဲ့အခါမှာဒီ restore point မှတ်ပြီးတော့ကလေးတာကတော့ပိုကောင်းပါတယ်ဒါတွေကိုတိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်သင်္ကေတတို့လေဒီဗီဒီယိုဖိုင်လေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီ restore point လေးမှတ်တာလေးကိုလောက်ကျစ်လိုက်ပါအဆင်ပြေပါစေလို့ကျွန်တော်ညွှန်လန့်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်